Hello, meic guayna ta thank you e. Meic guayna ta gay bam khou ni lum nai e. Alana Phauhmei. Zalui Achui Kamei. Zanpei Kung Pamei kau e. Aniu ruina khwanna bammei Zianmei samei short movie hei April date 2 nung hei aniu ruina machutna khwan bammei Zianmei short film hei Tarang Production khou release sw ni the. Meic guayna ruina 30 rupees na page louna YouTube tuang OTT platform khou ruina zauclou pu. Mi tuang film tei hei zauc khang guloumei ganv khou, ganv kathuicna khou aniu ta khang entertainment kazat kazat phungc guanglouna aniu ta entertain swlou tan tana bammei Tariang Production tuang YouTube channel ti hei suai mak nga like, share, subscribe swlou diu khang meic guayna ta zaenghuay danmei tuang the. Ruangmei na ti, Ruangmei na ka swna, aniu Ruangmei tuang film hei support sw di bam khou. Mei tuang film short movie patmei ganv khou hei zianlouna aniu tuang zat ta, aniu tuang channel Tariang Production ta zianmei swna support swlouna like, share, subscribe swlou di pu. Thank you the meic guayna ta. Thank you the. Thank you the. Directed by Boris Arisgo. Channel zanc ruina Tarang Production, film zanc ruina Zianmei.